Na ten czas wojski chwycił na taśmie przypięty swój róg bawoli, długi, tętkowany, kręty, jak wąż woła, oburącz go do ust przycisnął, zdoł policzki jak banie, w oczach krwią zabłysnął. Zasunął w pół powieki, wciągnął w głąb pół brzucha i do płuc wysłał z niego cały zapas ducha i zagrał. Po graniu była ich głowów historia krótka. Zrazu odzew dziewczęcy, wrześki, do powódka. Potem jęki po jękach skomlą, to psów kranie. A gdzie niegdzie koń twardszy niż jak grzmot, to strzelanie. Tu przerwał, lecz róg trzymał. Wszystkim się zdawało, że wojski wciąż gra, a to echo grało.